Her günä ekmek. Kurtar canını, geeri bakma, kaç bayırlara, ölmäsin deyni. Lotun karısı sa dönüp baktı geeri, da oldu bir tuz dirää. Yaradılış, 19-cu baş, 16, 26-cı erlär. Bu insanın istoriyasını var nasıl annatmaa birkaç laflan. Yaşayarak Sodomda, o islää bilärdi orada yaşayan insanın fena hem diil dooru işlerini. O kadar ki Allahın canı acıdı Lota, onun karısına hem iki kızına. Bu üzdän Allah verdi onnara kurtulmak o günü, nezaman Sodomun üstünä yaadı ateş göklerdän. O kadar ki bu ayleyi sıra geldi zorlan tutup ellerindän çıkarmaa o kasaba içindän. Allah hep bölä işleer bizimnän dä. O söleer bizä çok kerä, çeker bizi, deyecez ki, elimizdän. Zerä istämeer günahkerin ölümünü, ama isteer ki, herbir günahker dönsün çirkin yollarından da kalsın diri. Lotun karısı döndü, çevirdi bakışını kasabaya. Kaçarak kasabanın içindän, onun ürää pek gücenikti. Onun bütün fikiri hem canı kalardı orada. Allah sımarladı onnara çevirmemää bakışlarını. Bir bakış geeri gösterdi ki, o geçämedi bu denemeyi. O gösterer ki, onun canı darsıyardı o günahlı yaşamaya. O sevmiş ölä yaşamayı, angısı diildi dooru Allahın gözlerindä. Güüdeycä Lotun karısı çıktıydı kasaba içindän. O kadar ki üreklän, fikirlän, cannan o kalmıştı orada. Allah sa sevmeer ikiüzlülük insannarın fikirindä. Paalı kafadarımız, herkezi, kim isteer gitmää Hristozun ardına, lääzım ayırsın ya Hristozu, ya da bu dünneyi. İkisini dä birdän ayıramayacez. Bu dünnenin yolları daanıklaa hem ölümä götürerlär. İnan yolu sa, o yol kurtulmaya. O bir dar yol, zor yol. O kadar ki o götürer insanı diveç şennää göklerdä, Allahın yanında.